Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Туннэ сюжетамы. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов Ижкарысь радиозаводэ вуылӥз. Кивалтӥсь цехъёсты ортчиз, предприятилэн луонлыкъёсыныз тодматскиз. Инсьӧрез дышетозы школаын. Куарусёнысен Россиын астрономиез дышетон берытскоз. Учебникъёс федерал перечне пыртэмын, предметэз нуозы физикая дышетӥсьёс. Кызьы лыдӟиськонниосы тросгес адямиез кысконо? Таӵе юан сюлмаськытэ унозэ библиотекаосты. Югдурысь потон амалъёс утчало Пичи Пурга ёрос лыдӟиськонниын. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов предприятиосын тодматсконзэ азьланьтэ. Таяз радэ сое Ижкарысь радиозаводэ вуылӥз. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлэн радиозаводэ вуонэзлэн валтӥсь мугез — предприятилэсь луонлыкъёссэ эскерон. Татын поттэм ваньбурлэн 60 процент палэз граждан продукция. Туннэ заводэз азинтонъя выль дорожной карта дасяське. Выль ужкагазын пусъемын луоз, кыӵе выль продукция поттэмын луоз, кинлы со чакламын но мукет. Куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёсты выль улонниосы выжтонъя программае шедем юртъёслэн лыдзы кулэстэмын. Ревизия лэсьтэм бере сыӵе коркаос 130-лы ӧжытгес кылизы. Со сярысь ивортӥз дыкужымъя, жилищно-коммунальной возёсъя но тарифъёсты кун ласянь чаклан-эскеронъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Иван Маринин. Министерство ивортэмъя, 720-лэсь уно коркаосын улӥсьёсты выль квартираосы выжтон сярысь вазиськонъёс люкаськемын вал. Эскеронъёс ортчытэм бере соослэн лыдзы 600 но ӧз кыльы ни. Кылсярысь, списокысь куштэмын кык квартираем юртъёс, соос трос квартираем коркаос пӧлы уг пыро. Соосты тупатъян-выльдон сярысь кузёос сюлмаськыны кулэ. Ревизия азьланьтӥськоз на, программае пырем юртъёслэн лыдзы эшшо но ӧжытгес кыльыны быгатоз. Удмуртиысь йӧскалык лыдӟиськонниез Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы дасяськем улсын тупатъялозы. Со юбилей азьын лэсьтоно-выльдоно объектъёсын списоке пыриз. Али элькунын таӵе объектъёсты быръён уж мынэ. Юбилей азьын лэсьтоно объектъёс пӧлын озьы ик Короленко нимо театрлэн азьвыл юртэз, отчы удмурт культурая центр интыяськоз, историй объектъёсты выльдон, Ленин ёросын парк усьтон, Удмуртской ульчаез тупатъян но мукет. Калашников проспект списоке пыртэмын ӧвӧл на, но та ужпумез сэрттоно-пертчоно луоз. Планэ пырыны быгато выль лэсьтоно объектъёс но, тупатъяны чакламъёсыз но. Лэсьтӥськон-тупатъян ужъёс мынозы федерал коньдон счётын яке софинансирование амалъя федерал программаос улсын. Вераны кулэ, Удмурт Элькунысь йӧскалык лыдӟиськонни прокуратуралэн кутэмезъя ворсамын 2011-тӥ арын. Кылем даурын 50-тӥ арын пуктэм юрт тылпулэсь утиськонъя куронъёслы тупамысь дугдӥз. Лэсьтӥськон-тупатъян ужъёсты 2012-тӥ арын мытыны чакламын вал, но соос ялан берлолыгес кыльылӥзы. Удмуртиын «Детское автокресло» акция азьланьтӥське. Со кутскиз кылем арняе. Кун автоинспекциысь ӧнерчиос водительёсын нылпиосты нуллонъя куронъёсты быдэсъямзэс эскеро. Автомобилен нылпиосты нуллонэз эскеронлэн кулэлыкез бадӟым, шуо ӧнерчиос. Туэ та ласянь куронъёсты тӥямен одӥг пинал бырыны, укмысэз сӧсырмыны шедиз. 2700-лэсь уно водительёс административной кыл кутон улэ кыскемын. Мийым сярысь со шӧдскымон тросгес. Соин ик инспекторъёс эскеро, водительёс пӧлын валэктон уж нуо. Нош Ижкарын автобус ужрадлэн выль люкетэз кутскиз. Со радъяське калыкез нуись-ваись транспортэн герӟаськем шугадӟонъёслэсь, сюрес вылын мынон-ветлонъя тӥян учыръёслэсь лыдзэс кулэстон вылысь. Кун автоинспекциын ужасьёс калыкез нуись-ваись автобусъёслэсь ӟечлыксэс эскерозы, чаклалозы, кызьы водительёс ужан но шутэтскон режиммес быдэсъяло. Туэ сизьым толэзь ӵоже Ижкарлэн улос вылаз сюресъёс вылын автобусъёсын герӟаськем 16 шугадӟон пусъемын, 19 мурт сӧсырмыны шедиз. Автобус акция элькунлэн шоркараз 23-тӥ гудырикошконозь мыноз. Вуоно толэзьлэн кутсконаз элькунамы огъякун экзаменъёслэн ватсаса люкетсы ортчоз. Отчы пыриськозы 11 класс бере аттестациез ортчымтэ но озьы ик одно ик сётоно предметъя кыкъёс басьтэм егитъёс. Экзаменъёс кутскозы 5-тӥ куарусёнэ, соку ӟуч кылъя экзамен ортчоз. 8-тӥ куарусёнэ математика, нош 16-тӥ куарусён резерв нунал. Соку ӟуч кылъя но математикая экзамен сётыны луоз на. Экзамен ортчытон инты Ижкарысь 56-тӥ гимназия. Куриськонъёсты 21-тӥ гудырикошконозь басьто. Ортчем аръёсысь выпускникъёс, кудъёсыз математикаез но ӟуч кылэз сётыны ӧз быгатэ, ватсаса ЕГЭ-е кутэмын уз луэ. Элькунысь вузъёсын азьланьтӥсько на приёмной кампания. Вылӥ дышетсконниос куд-ог ӧнеръёсъя тырмымтэ интыосы пырыны мылкыд карисьёсты витё. Очной амалэн интыосмы ваньмыз тырмытэмын ини. Ог вить инты кылиз на зоотехния направление гинэ бакалавриатэ. Ваньмыз мукетыз интыосмы уже, шуомы, отчы тырмытэмын пинал егит выль студентъёсын. Али мынэ документ кутон заочной амалэ дышетскыны. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын туэ Очной амалэн дышетскыны 700 интыос висъямын, заочнояз 200. Улонзэс гурт удысэн герӟаны мылкыд карись егитъёслэн малпам ӧрзыя вамыш лэсьтыны луонлыксы вань на. Инсьӧрез дышетозы школаын. 1-тӥ куарусёнысен Россиын астрономиез дышетон берытскоз. Со понна луонлыкъёс вань, верало дышетонъя Россия министерствоын. Учебникъёс федерал перечне пыртэмын, предметэз нуозы физикая дышетӥсьёс. Астрономиен тодматон чакламын 10-тӥ, 11-тӥ классъёслы. Оглом кык ар ӵоже 35 час ортчытыны кулэ. Кӧня урок луоз арняяз, школаын кивалтӥсьёс асьсэос быръёзы. Сое пыртӥм ини учебной планэ, но кутскозы нылпиос дышетыны январь толэзьысен. Вот 11-тӥ классын тоже сое можно дышетыны, но милям учкеммыя, 11-тӥ классын со лишней нагрузка уз луы ЕГЭ-лы дасяськон пумысен шуыса. Соин ик, вот, наверное, январь толэзе ми кутском ини дышетыны. Астрономиез дышетозы нимысьтыз учебникъёсъя, выльёсызъя. 25 ар талэсь азьло поттэм книгаос вылтуссыя но, пуштроссыя но вужмемын ини. Материально-техническую базу надо пополнять. Учебник, хотелось бы увидеть хороший учебник, соответствующий целям изучения данного предмета. Ну и, соответственно, использовать то, что у нас есть в городе. Обсерватории, планетарии и так далее. То есть это всё будет, естественно, плюс электронные ресурсы, которые у нас в широком доступе в интернете есть. Дышетӥсьёслэн чакламзыя, астрономиез нимысьтыз дышетыны кутскемен, ЕГЭ-ын соин герӟаськем юанъёс но вуоно арысен кылдыны быгатозы ини. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын «Кванториум» нылпи технопаркын дышетскыны куриськонъёсты басьтон кутскиз. Мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. «Кванториум» — со бадӟым федерал ӵектос. Пиналъёс витетӥ классысен 11-тӥ классозь дунтэк дышетско. Гужем ӵоже выль дышетсконнилэн юртаз тупатъян-лэсьтон ужъёс мынӥзы. Бюджет интыосты 800-ысь сюрсозь будэтыны луонлык кылдӥз. Технопарк азьын сылӥсь валтӥсез ужпум — элькунысь экономикалы туала куронъёслы тупась, азинлыко тыршись инженер кадръёсты дасян. Вераны кулэ, Удмуртия 17 Россия улосъёс пӧлын «Кванториум» технопаркез кылдытыны федерал бюджетысь субсидия басьтӥз. Коньдон дышетонэз азинтон программа улсын висъяськиз. Кызьы лыдӟиськонниосы тросгес адямиез кысконо? Таӵе юан али сюлмаськытэ унозэ библиотекаосты. Юрттыны быгатысал книга фондъёсты ӵемгес выльдон, но одӥг ӟеч книгалы шорлыдын 400-500 манет уксё кулэ. Уноез ужъюртъёс понна со вормонтэм лыдпус. Кылдэм югдурысь потон амалъёс утчало Пичи Пурга ёрос лыдӟиськонниын. Огдышемъя чырмыт ужан вакыт лыдӟиськонниосын кутске дышетскон арен ӵош, но Пичи Пургалась библиотекае пырись-потасьёс вань. Соос пӧлын Егор Пестерев но. Пияш шуэ, гужем но лыдӟиськыны кулэ, книга дышетӥсьлэн дэмлан списокезъя басьтэ. Последнюю книгу я прочитал «Человек-амфибия». Она мне понравилась. Там рассказывается, как человек плавал на дельфине. 2016-тӥ арын Пургалась лыдӟиськонни элькунысьтымы одӥгез тужгес устоез луиз. Табере данзэс ыштэмзы уг ни поты. Ма уг но яра. Со капчи ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Туэ тани книгаослы коньдэтысь уксё куинь поллы ичи вуиз. 67 сюрс манет быдэс ёрослы. Кӧня выль книга со коньдонэн басьтыны пӧрмоз, лыдпусъёсты вераны ик возьыт. Милям тани централизованный библиотечный системамы 24 библиотека луэ ке, лыдӟиськон юртмы, то со милям кызьы ке но одӥг лыдӟиськон юртлы 2700 котырын сяна уг луы. Умойгес рад книга басьтыны ке, 10 книгалы но со уг тырмы ни. Фондэз ке выльдӥськы, книгаен тунсыкъяськисьёс кулэсмыны кутскозы, нош соос, огъя вераса, озьы но укыр трос ӧвӧл. Соин ик таӵе дыръя тыршоно луэ асьсэлы лыдӟиськонниослы. Туэ тани дун тырыса сётэм юрттӥськетъёс понна коньдонзэс шыръяны пӧрмиз. Весь кыӵе ке но пӧртэм амалъёс утчаны турттӥськом книга басьтон бордысен. И туэ тани ми асьме поттэм уксёен озьы книга басьтӥм. 33 книга, 26 авторлэн луиз та, 10 сюрс котырын сомы усиз, кӧня ке но ятыргес 10 сюрслэсь. 33 — одӥг ласянь пичильтык лыдпус, но лыдӟиськисьёс понна со бадӟым шумпотон. Выль книгаос ӝажыосы али ӧз на вуэ, но пӧлысьтызы куд-огез понна вить-куать муртэн черод кылдэмын ини. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Читай, Ижевск» фестивале пыриськоз Москваысь тодмо гожъяськись Анна Берсенева. Со сярысь ивортэ Ижкар администрация. Авторлэн 30 котыр книгаосыз потэмын ни. Куд-ог произведениосызъя кинофильмъёс лэсьтэмын. Ӧнерчиос пусъё солэсь мур пуштросо произведениоссэ капчи кылын гожтыны быгатэмзэ, чеберлыко стильзэ. Тодады вайтомы, та дырозь Ижкаре лыктыны мылкыдзэс веразы вал ни Москваысь авторъёс Александр Кабаков но Владимир Сотников. Фестиваль туэ витетӥзэ радъяське ини. Азьвыл аръёсъя вераны луэ, калык сое умоен пумита. Фестиваль радын чаклам ужрадъёсы мылысь-кыдысь пыриське. Туэ фестиваль ортчоз куарусён толэзьлэн нырысетӥ нуналъёсаз. Со радын Москваысь но Удмуртиысь гожъяськисьёсын пумиськонъёс, ӝог лыдӟонъя мастер-классъёс, спектакльёс, кино возьматонъёс, концертъёс но трос пӧртэм ужрадъёс ортчылозы. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ, умой шутэтске.